pagyaman ni Claire Fernandez and family. Sa permit niya tayo raman dagiti sa pag-alala amin minatay tayo nga maigaragan. Isu ti karalwa da Romulo dagdag, Emelda dagdag, ken dagop aminen ngamin minatay nga 1 pulos makalagip kadakwada. Imakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Iyapo at ako makata kayo. Kalabsat at tumatalit tayo, iti grasya, panulong ken bendisyon ti Diyos. Kuray iti panawon ti kalabidad, iti pakabugbukan tayo, lumprumbonlaan nga agtalit tayo ken kuana. Kararagan tayo ti pagilian tayo, pilili tayo, nagiti pampamilya. Tapay kumatay parit na ti Diyos, ipanangaon na kada tayo. Tapos may karita nga rin ang matira at ikita pinasanto na misteryo, bigbigan tayo, nagiti basbasol tayo, at pagbabawyan tayo ina. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, at kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayo. Amen. Gloria iti Diyos, iti kataton, itito'y nagkakapya, kadagiti katao kanain, pati manang nagkakenda. Ibungan nagdakwa, itanong dakwa, pagrugbaban dakwa, daydayawen dakwa, agyaman kang benta, kapoy kinay dakla, agayag mo, Gloria iti Diyos, iti katawan. Apo Diyos, na ilahitan namin. Diyos Ama, Aman nagkakalit namin. Ket sikapon niya, Jesu Kristo, Doktor, Anak ni Diyos na ako, Kordero ni Diyos, ken Anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwa.
Anawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Yan tamay siksikaw ako, Jesu Cristo tinasantuan. Siksika di ako, siksika di kamatwan. Inilig ko yung Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon na Diyos, tordan mi ti mangawag ken ka iti Ama. Buklan kumay ti unag ti puso mi, ti umiso apanadnakem akas anak mo, iti kasta maragpak minto ti tawidan mi nga inkarim, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiat ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti muna libro dagiti ar-ari. Simrek ni Elias iti maysa a kuweba, iti Sinai tinasagraduan a bantay tapno umyan. Paggapuan nagsauken kuana ni Apo Elias, anya ti ar-aramidem ditoy? Rumor ka ket agtakder ka iti sangwanan iti tapaw iti bantay, kinuna ti Apo ken kuana. Limabas ti Apo ket nangyeg iti napigsa nga angin, anang dayeg ket iturod ken nang burburak kadagiti bagbato. Ngem awan ti Apo iti angin. Nagsardeng ti angin ket naggenginet. Ngem awan ti Apo iti genginet. Kalpasan iti genginet adda apoy, ngem awan ti Apo iti apoy. Ket kalpasan ti apoy adda basin kanino. Iti mangeg ni Elias iti imeng, inabunganan ti rumpanan iti gabay na. Rimual ket nagtakder iti pagserkan iti luti. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. iparang mo kadi kada kami ti agbalbali yung kayat mo, ket isalakan na kami o Apo. Iparang mo kami kanaman ni nagbalbali kaya Dengdengget ti sasawen ti Apo a Diyos, ikarina nga ited ti talna kadatayo at tao na. Nulaket ditay subyan, dagiti minamaag nga aramid tayo. Pudno as sasagana amang isalakan kadagiti agdaydayaw ken kuana, ket agkalinaedto ti dayag na iti daga tayo. iparang mo Agmaymay santo sadyay ti ayat ken kinapudno, ket agtipon to ti kinalenteg ken ti kapya. Agpangaton to ti kinapudno, ti tao manipod dito'y daga, ket ti kinalenteg ti Diyos, tumannawag to manipod langit. iparang mo kadi kada kami Paraburan na tayo ti Apo, ket umagon to ti api ti daga tayo. Umununan to ti kinalenteg amagna ti sanguanan ti Apo, ket isagana na ti dalan apag naan na. iparang mo kadi kada kami ayat mo, salakan na kami po. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Pudno ti sasawen. Taunak ni Kristo ket jak agulbud. Paneknekan ti konsensya nga iturayan ti Espiritu Santo ajak agulbud. Napalalo ti ladingit ko.
Di maabot ti saem ti pusok gapo kadagiti kailya. Isuda ang kabagyan ken kadaraa. No mabalin la kuma, oray siya klaingen ti ilunod ti Dios, ken maisina ken Kristo gapo kadakwada. Israelita da, ket pinagbalin ti Dios ida nga anak na. Inralod na ida ti Gloriana. Nakitulaga kadakwada, ket inted na tilinteg na. Adda kadakwada ti puto a panagdaydayaw. Inawat da dagiti karina. Kapututan ida dagiti amma, ket kadaraan da ni Kristo no maipapan iti kinatao na. Madaydayaw kumaited na nayon ti Diyos amang ituray iti amin. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo da kumakada kayo. Ipan na tayo nagawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Gloria a Te, Bayat ti panang pagawid ni Jesus kadagiti tattao pinaglugan na dagiti adalan iti bilog ket pinauna na ida agumalasi iti danaw. Idi na pagawid na dagiti tattao simang at nga iso iti may sa aturod tapno agkararat. Idi rumabiin may sa ni Jesus sa jay. Ket iti daytamod lang nga oras nakadayon ti bilog iti higit ti danaw ket mayallo-allon agsipod ta subsubaan ti angin. Iti parbangon nagna iti rabaw ti danom anapan iti ayanda. Nagbuteng dagiti adalan na. Nagbuteng dagiti adalan idi makita da ni Jesus a magmagna iti rabaw ti danom. Al-aliya inyektes da gapu ti buteng da. Ngem dagos a kinuna ni Jesus di kay agbuteng siyak ni Jesus di kay agdanag. Apo kinuna ni Pedro nagpayso asika ayaban nakman dita ayan mo, amag na ikirabaw, ti danom. Umay ka, kinuna ni Jesus. Dimsaag nga rod ni Pedro, iti bilog kat nagna iti danom, amapan ken Jesus. Ngayon nagbuteng iti madlaw na ti angin, kat iti lumneden nagiktis, apo isalatan na. Iniggaman adagos ni Jesus ti iba ni Pedro, kat ginuyod na sana kinuna, nagbasit kat ti pamatimon. Apay nga adwa-adwa ka, limugan da adwa iti bilog, kat nagtalnan ti angin. Dagiti adda iti bilog, dinaidayaw da ni Jesus, pudno asika ti anak ti Diyos, kinunada. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypay ken ka, Kristo. Good morning. Good morning, Apo. Napikas lakay na bagyo. Amad. Kita dinaratan, hindi kaya alis ko to'y nadalukluko na. Kaapaya ko na da. Di jay ayan, di kan di simbaan da kapili ada kumbento na, da pagturugan ti padikin si Arna niya. Nakita yun? Gapunada. Ako, umiyan kan tungot dito, itong umiyan ti dadlo mga papadi. Alam ko na, kakitaon tungot ada, umiyan na to ko na. Sada istoryaan nga gusto sa riyo na kano ti maysa nga nabi isang bay ti misa at kano tugaan nakatugaw nga bakit idilikod nga nakaabungot idikitaan na natubiyan awang mutan sa iya kano NTCR at kano ubing nga makikita na agluglog-log na agtaray-taray sada ibagang umyan na kami nagluko kayo na kaya ko sa pagbagtikan na ito Kata ka mo al-aliana, kung nabay di may isa nga ako nga tiyaka mo na nabartek, kata ka magsagsagan na sumibungat ka awang misa. Diyan mo ano sino dahil dyan?
Nalakapi ka ta makakita ang alya. Uri na kay sama. Ba't bagayon sama nga dahil alya to? Kitaan nyo tantang nga paungyanan. Nalakapay. Nasaya at nung maturog ka na. Tantang awan na kagalo. Kung una na. Nung ngayon nagsisi-CR kang to, biglang datan. Taray katan aja kung pwede niya ti pamaya. Al-alya. Hindi pa lang panahon ni Apo Jesus addan al-alya. Ay imbalikas na kiti adalan. Al-alya. It's a ghost. Kunada. Ang magayong ghost tidig. Tatadamot ghost tayo niya. Ayan da. Dahil kasi nataw. Ghost project ta. Nabalot ti dadto. Ghost employees tayo sa dagay niya. Nagnadan nga pang English list na nangiparan na dagay ti kwarta. Hindi na pa yung maal-alya na rin amin niya. Kaya maal-alya ko na tayo. Kaya muna nga panunod tayo. Butang nga. Nabagyo kayo sa. Pero siya nakaringat tayo kulgat tayo. Bumaya kabak dito daw. Agawan ti kurente tayo. Agad naman na. Katapuyatan na naman tayo. Bigbigatin ka. Kakasya pa mga naturong ko. Diyan mo 30 minutes na turok ko. Malipod din yung oras. The ghost ko na nung al-alya ko na da, kabutang. Tiyo mo na panunod, butang. Iso ka tirupa, al-alya siguro ang nakakita kayo na pay. Kabutang ang ta. Kalangan mo nga al-alyaan na kalbo mo, mulot ang agulog, imbes ko mga maka. Mabutin ka ka kalbo mo, hindi nagabaan na. Unang data, al-alya ka makapainlag mga inak do, at para kumaman dyan alya na kaya nagpintas, nagwapo, butang, tiyo mo na ang panuno. Nang dumakit kitaan tayo, tikabudin tayo tata, amot ka nga alya. Tiyan at ka nakabudin tayo tata, mas pari ako ma, diyan kasawa. Uray kung kunana ka, ay hindi ka kayo namatay. Kung kunana na nabarkat nila kayo na, ngam na ibagang ngala na ang tama tayo ka, ano po, awan ti ung tapon Ang kita ang na, mabutan mo lang ang mabalo. Mabutan nga maawanan iti partner. Iso nga uray na uyong ni bakit nan ano sa nakapaya, mabutan mo lang ang maawanan. Datayo, mabutan tayo nga maawanan yung bigat. Isugar nga, dagiti tao, oray na dagiti, at tuturay nga nagduma. Isugar na mo natin, at ditin na ruman, isugar na mo lang tapaya, luk-lukon na tayo, mabutan na nga maawanan, isugar niya, agkam-kam, kitako, agkam-kam. Nga pinagiti, kabutan tayo, dagiti tao. Nung natangsit ka nga na iyan at ngatong nga na iyan mauberan ka, insecurities, mabutan ka nga at na mga ratak kanyang. Sa timon una, si kakati mga ratak kanyang, na ikamkamang ka na, insecurities, kabubutan. Kabutan na rin itang tao. Iso mo nagdag pa nga ito, ibabam, apaya, mabutan ka nga, maartapan, mabutan ka nga, maawanan, di kabutan kayo tata. Yung tata niya, kabutan yun to po talayos, alang barbaring na kanda nga iyot mo't anya. Di makabutan ko maramdaman na awang kuryente mo, aging ganat alas 9, ay kas ano kami dyan, agar-ari ka mo na bagay na lawag to, kas lamod lang to Butang! Dahil mo na kabutan tayo. Dahil di kabutan tayo nga, haan tayo nga malaklabdan mo na luma. Dahil Ape di ka kayo namatay, antay, kumusay ka na, ako, kas ano dagiti apo ko, butang nga maawanan. Dagiti ikabutan tayo. Ganito, takitaan tayo. Kasi mo lagi dagiti adalan. Hindi pinapasama ka, imunatan nga nagbilog, nagkarkararag ni Apo Yesus. Gapot awam mo, mangisubli ka niya na ang bangalan, nagnan, igarabaw tinanong, kanya tingitis ta, al-alya ko nata, nagbutang da. Siyempre, natakasan ka na sinumag na tirabaw tinanong. Ito ang tarigyan, bagyo ko, magnatarabot ito na, magpipidot ito na, ang natsyaatan. Nagararamid na natin ito, mapukaw, yan na yung apaw. Nagnadjarabot ito na. Hindi nagnadjarabot ito na man. Hindi pinakita na, al-alya ko na. Ang nagbaliw, kanya ko na, hindi baga ni Apo Jesus, taan siya ni Jesus. Di jibutang, nagbalin aragsak. Iso nga ni Pedro, kunanan ako ayaban nakman nga magna. Nagnamo ni Pedro, nang sumagmamanong addang kunanan ti dagiti kadaan ti Biblia, iti ginunggunan ti daluyo na nagbutan mo lang nagsubli lumned.
Kanya ti bagbaga na dito eh. Awang gayang ti, dagiti adalan ka si bubutan ka, talalya ko na ta, nung idinadlaw ka nga ni Apo ito, nagbaling sa itibiyag tayo, kadagiti kabutan tayo, agbalin gayang nga ragsak, no, awang gayang ti kabutan tayo, no, bigbigan tayo, nga adda ni Apo Jesus, itisibay tayo. Dagi kamasakbayan, ang kamasakol nga agkurakot, ang kamasakol nga danag, ang kamasakol nga agbutan, apay adda kini Apo Jesus, nga adda ni Apo Jesus kinkahang kamabang sakol nga agbutan. Uray dagi ka sakit, anak ka, ante kaya amin ka sakit, sinayat di mayat nga sakit. Nga uray dagi ti sa santo, uray dagi ti sakit na, gaputan na unod ti relasyon dagi ni Apo Jesus, uray di sakit, hindi lang daapan nakilangan ni Apo Jesus katakwada. Uray dagi ti kabutan tayo, Apo malmus dagi ti ramit main, manutsot ilmo ni Apo Diyos ha? Kakaasi tayo nga nagunuray kita nung kataibuyat na sobra at sila di na at-atalan. Anya man di kabutan tayo at-talo nun. Ngam, no adda tayo kini Apo Jesus. No adda na unad na relasyon tayo, awan tinanagan, awan kumakabutan tayo. No budbud no di relasyon tayo kinuwana, uray na inya mapaspasama, amo tayo nga da Diyos. No mangkad man ti panubok, amo na nga isuna mo laan, ti baga identisolution na. Amo tayo nga isun, amo nanti aramidan na. So kanya ti rumbong aramidan ni kas na kadagitoy, ito'y adalan. Nagbalik araksak di butang, gaputa, nabigdigtan ni Apo Jesus. Ngam uray pa nabigdigtan ni Apo Jesus, kas lakin ni Pedro, timpak iya kanuman, nagnan. Imay na tamot ti daluyon ti biyag. Nagunggun man di pamati ni Pedro, nagdwa-dwa, lumned manan. Kung kunan na, uri at datay isak lang ti Diyos, ngam numagunggun ti pamati tayo, kalumned tayo manan, laglagiton tayo, nga agdalat ta, ima ni Apo Jesus nga nakasagana nga mga lawag tanya tayo. Agdalat ta nga si uuray nga mga untan niya tayo, dahil kati naman agayat ti Diyos. Tunggal mailumned tayo, tunggal mairarod tayo, agdalat ta ima ti Diyos nga mga So ti kung kunat ijay, dinapangkam ijay Europe, kititaon mi nga ron dagiti, biyak dagiti sa santo, papapanan mi, napangkam nga ron ka dagiti na nagigyanan dagiti sa santo taktan. Kung kunat yung ijay may sakapadi, kanya katamod dagiti kinadakos, kung katamod dagiti kinaman nagbasol, kung kapadi, nadapay nga tanabakbati nga asi ti Diyos kanya, kung kunat lukulukol. Kakunaan na mo, haan nga Diyos, noan nga mga aski, kunat natin, ayun niya, kaslaklan na tilipak mga kayso ka. Hamo mabaling nga awagan ti Diyos, no, saan nga mang naasi. Isuuray agkara iti rarod tayo, uray agkara ilumlum tayo, uray agkara, uray lumned tayo, nagkamag tayo na takingkwana, agdalat na takyat ti Diyos nga sisasagana nga, mga utang niya tayo. Uray mo na jay, kasalubutan tayo mga mairarod, agdalat ta uray, gosto ko na mo na jay, ay padi, ading ko nga, ubing tayo siya, kung anak ko, hanga maawagan ti Diyosan no, haan nga manang, na si Gusto. Iso nga kadagitibutan tayo, at baliw ko at balik ko mga ragsak, ta, amo tayo, nga adda tayo iti Diyos, nga adda Diyos, kada tayo, nga makipagbibiyak kada tayo. Kano mairarod tayo man, no, dati kong daway nga magunggun na ita na pamati, na namaon tayo, kas latin ni Pedro. Ngiti ko na, hindi lumnad ni Pedro kung may masamot timbahan niya, timbahan na ni Apo Jesus, ako isalakan na. Kanya, mayat mo tahan lang ipapilit na naggaot ka na tumpaw. Kamangalap ni Pedro, niya kung mapagdanagan na ang muna, lamoy. Nang idigunggungan ng tidaluyong tibiyag na, Apo isalakan na po na namutlaan. Dahil siguro na apa yung pinilit ni Diyos ni Pedro, tanudagduma, ipakita na tinatao ni Pedro, tinatao tayo man. Maadaan tayo di pamati, ngam nudumtang di panubok, magunggun. Ni Pedro, darasudos, makarami na kita na mo, kung na naman ang dinagbalbalo tilangan ni Apo Jesus. Tatanag nang, ngam idinagunggun,
Anya di ko na apoy salakan na. Iso ni Pedro siguro dito niya pinili na kaapaya. Ipakita na ti kinakapso ti tao ngam kamaudyanan na agtalutin ni Apo Jesus. Nadyan mo ti awis na nabintas kanya kayo. Kada iti daluyon, dagiti kabutan kayo, alalya ti biyak kayo, kapintasan nagkamang ti Apo Jesus. Kinawa ko madandanagan, numan pa'y adda mabati nga danag, ngam adda ko mga rimbawan, diya talutin ni Apo Jesus. Di pa napigsa pamatikin ni Apo Jesus. Mamati di Diyos Ama man nakabalin amin, ang namarasuay ti langit ken kata. Mamati at may Kristo, bukong anak na kinasutay. At imaw itaramid di Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok di panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti cross na tayo ket na itanin. Imulog itayan dagiti natay, nagungar ti may tatlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanlawan ti Dios Ama man nakabalin amin. Agda puntos at diay umay mo kung kadagiti si Biblia ket kadagiti natay. Mamatiak mo ti Espiritu Santo, pacheck mo ti Santa Iglesia Katolika. Di ba nagrinano dagiti sa Santo? Di ba napapakawan dagiti basbaso? At danto may panagungar ti bali. Te umararaw ti ama tayo na ilangitan, kinuna ni Apo Jesus nga anak na di kay agbuteng, siyak ni Jesus, di kay agdanag. At tayo iti saklang na anak nuan talet, pamatikin waya-waya, ang mga higkas kadagiti kasapulan tayo, kat itong galpanggat ko na tayo, Apo isalakan na kami. Ako salamat na kami. Ado ti pakariribukan, ti binangay mo nga iglesia. Dawaten mi, Apo, ti panarabay mo, kadagiti pinilim ang mga idaulo ken kuana. Nang runa ken ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, dagtutuloy gumati ken naregtada nga agserbi, para iti panakaisaknap ti ebanghelyo iti amin a lugar. Pumararat tayo. Ako salamat na kami. Agsagsagaba ti sangalubungan iti nadumaduma a krimen, ken panakaabuso dagiti awanan gaway. Idawdawatan mi ti pagilyan mi a Pilipinas, nang runa ken ni Presidente mi, ken dagiti napili amang idaulo iti turay, tagkaykaysada amang itrabaho ti hustisya, panagkaykaysa, kapya ken panagdoras dagiti umili. Pumararat tayo. Ako salamat na kami. Nasaya-saya dagiti pinilim at tao, gabu ti panaging bubukod ken kinaagom, anang pangway iti kinakurapay ti kagumungan. Agtaeng kaapo kadagiti puso mi, tapno ti tinulong ken agsisinaranay kami, nang runa kadagiti kakabsat mi ang masaksakit, agsagsagaba ken nakurapay. Pumararat tayo. Ako salamat na kami. Ni Apo Jesus ti dalan, ti pudno ken ti biag. Ikang matalet mi dagiti minatay mi, ta si kamet laeng ti pagsubyanda, ket makiranod dan iti nagloryaan na pagariam, nga insagana ni Apo Jesus, babaen ti papatay ken panagungar na. Pumararag tayo. Ako salamat na kami. Nagdumaduma dagiti panggep akayat mi adawaten. Iti panagulimek mi, itagay mi dagiti kararag mi ken ka nga amami. Kumararag tayo. Ako salamat na kami. Dahil kay ama dagiti kararag mi nga anak mo, ken sitatalip kami iti asi ken ayat mo apatgam idam. Agraman dagiti saan mi amayipkas nga adda iti kaunggan ti puso mi. Ket dawaten mi amin dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Hindi
para tayo, dagiti adaton tayo, makaiayo kumain ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iyaku atin na kumaray kay daton kay imam. Kahit may paay kay daydayawan, ken pakay gloryahan tinagan na, ken kastam at kapagimbangan tayo, ken di kadagupan tinasantuan ng iglesia. Apo awakan ka dagiti daton nga erok no iti iglesia, si kamat laan ti mangted kadakwada, pagbalinan kumaida pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at pumaka na kayo, Kasta ko amin. itag-ayo dagita puspusoyo. At dadan si tatag-ay. Agiaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariket ro. Pudno na yung may karigat rumben anong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken Disto. Agyaman tam ken ka o apo na santon nga ama man nakabalin na gatag na namin a Diyos. Kaitasidong mo adda kami agbiak kami. Kat agunnoy kami. Kat kabayatan di panagdalyasat mi dito'y daga. Saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami. No digat kas tapayan nga adda kada kami ti talget ti agnanayon apan nakaisalatan. Kati Espiritu Santo pinagungag na ni Kristo, kat namnamain mi nga ipan nakamtumet iti biyag nga agnanayon. Yang tangay kas umuna abunga ti panakaisalatan mi, addan ti Espiritu Santo iti unay ti puso mi. Anan sata, agyaman tongken ka, kat makitimpuyog kami kadagiti anggeles, amang ibunan na kadagiti pakaidaydayawang kat kunami. Santo, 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 Diyak, Adios, dagiti amin, Pasto. Ilangit ken daga napluda, ipakay daydayawang, Hosana, iti kamatuan. Madaydayaw, itumay, kinaganti ako, Hosana, ikaw. Pudno unay ako, abiig ka, tinasanto, kat sikati bubuayan, ti amin at tinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo na Espiritu mamangkasanto kadalito'y adaton. Tapno pagbalinan gati paay mo ida kada kami, abagigan dara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu ilisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinisti sinasana intet kadaliti disipulos na ket tinunana. Alain nyo, kad mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagit isa may yawat to amay paay kada kayo. Hasta metakalpasan na iti panangrabiitan, nangalay iti kalis, nagyaman marenten ka, sana intet ka nagiti disipulos na ket tinunana. Alain nyo, katuminong kay amin iti daytoy, taday iti kalis ti dara, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kada diti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan di krus mo, kining ka panabunga, inakamin salakan, sikahan mo, isang alabunga. Itingarot pa na nilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisanakan. Agyaman kam ken ka kay paay mo amay kari kami nga ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo kay paay mo met takaasim tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkay kaysaan na kang tumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada ako ti iglesia manaisak na piti sa kalubungan kat parayrayon kayat na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi, ni David William, nga Arsobispo mi, dahiti amin nga obispo, kayong papati. Laglagi pang kay ako dahiti katagsat mi apimo sayan asi inanama ti panagungar dan ti sikong kataasim. Awaten kat iday ti sidong taraniyak mo apagagitaan dakan kay terupan rupa. Dawatin mi ako tay paay mo met nakaasim kada kami, aranidam tumamay karikam amin iti agnanayon abiyat. Kat makiranod kam to, ken naingkasatan na Garihan Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda anak kaputno anak serbikan ka dito'y daga. Magikadua kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken pangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu Kristo nga anak mo.
Kapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, inok na yung megan kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, igagnanayon nga awan ting gana. Hintay umararaw iti Ama, kat golgon tayo ti kararat na yung solo ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin at sa langit, madayo-dayo kumatinagan mo, doon tayong kumati pagariyan, matungkal kumatinagan mo, dito'y taga-akas sa ilang. Item kanakampan daw ito'y tikanimi tipatinayon malta, pakawanan na itibasol niya kasmet pang makawani, kadagiti nakabasol katakani, dinakamet baybayan, dawatin mi kan kaampo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon tumalaen nga iti basol maili si kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay ni ti kinagasa tanang namaen ni yan iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi ang Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya tibatik kada kayo kapya agapo kanyak idag ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi tiningningan dalikat ti pamati ti iglesia katkas mayan nurot iti pagayatan di paay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiak ken agari iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Tikapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Hasta kumami. Ikaay tayo tikapya iti tunggal maysa kada kayo kapya kada kayo nanong kapya. Kordero ti Diyos, amay kat, ang itibasbasol ti lubo, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kat, ang itibasbasol ti lubo, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kat, ang itibasbasol ti lubo, item na kami kapya. Sa kantoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos na maikat ka rin basbasol ti lupo. Nagasat tayo anaayapan iti daytoy kapadayana. Apo niya may kayo may kakanya, hindi may salamat sa umupay magtuntoy ka. Sapukin ka, tinatawatin ay malaing katarakayin, malaing kasanayin, tapno at talingay na bukod mulain. Karugod Diyos sa bugel ka, inatawanan ay adipin mo wala, inda ka ibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, taklo at talinay na
Apoy pa ay mo kadi, tapakay sa lakanan mi dahil ti pan nakirandod mi kadagiti sakramentum, ket patalgedan na ti pamati mi, kaputen Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at na kumakada kayo. Kasta ko Komisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasan ti Santo na